Shawng nnan e, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe hkam la ga. Shara mu, MP3, MP4 file hku na Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe madat na hku grai myit ai, grai hkyen lajang yu ai wa, bungli amyu myu a majaw shara mu, n lu mara byin mat ai re ai. Nkau mi gaw shara e hpa rai na mungga mara mat ta, mungga grai la taw ai re ai, nga n ja si na zawn nga, n woi si na zawn nga, grai tsun ai. Shara mu, nawku jawng kaw mungga n htawn ai shata mi rai sai hku re, ya hte na bat gaw shara marip tu lum, bai, shi hpe bai atsam kau re majaw shara mu bai n htawn byin ai, manam shara ni htawn tsun ai mungga hpe sha shara MP3, MP4 file hpe daw mara ya lam ni galaw ai hku re ai. Rai yang gaw, shara shat gam akyu hpyi ai hte seng na, lusha gam akyu hpyi hte seng na mungga hkyen da lam n nga ai. Ndai lusha gam akyu hpyi ai hte seng na tsun wa ni grai law sai, shalai sai shara masum mali kaw na tsun ai ni nga ai, ya hte bat hkan e tsun ai ni nga ai. Ndai bat kaw tsun wa ni pyi nga shara e, lusha gam akyu hpyi hte seng na mungga mara ya rit law, lusha gam akyu hpyi ngu gara hku hpyi ra ta, hpa majaw hpyi a ta, nga na shanhte tsun wa ai. Shara mu, lusha gam akyu hpyi hte seng na hkyen lajang da lam n nga ai rai timung, Karai Kasang hpaw hpyen madun ai made mi n-gun jaw na re ai. Kaja wa lusha gam akyu hpyi ai hpe anhte ni atsawm agawm nna madat hkam la na asak hkrung lam hta jai lang sa wa ga, rai yang Karai Kasang anhte hpe shaman ya na re ai, ngu na n-gun jaw mayu ai hku re ai. Rai yang gaw, anhte Chyum laika kaw yu ai shaloi, lusha gam akyu hpyi ai gaw, Madu Yesu Hkristu rai n sa ai BC 1400 ning daram kaw e mu hpang ai hku rai nga ai. Israela amyu masha ni gaw, laning mi hta shat gam 24 a akyu hpyi ai, ngu hpe mu lu ai hku re ai. Rai yang gaw, Chyum laika hta e shat gam akyu hpyi ai ni, ningbaw ningla ni law law nga ai hku re ai. Rai yang gaw, Chyum daw hpe shawng hti na nngai. Mahte a kabu gara shiga laika, daw kaba 4, daw kaji 2 hta ya, 240 ya, 240 tup shi lusha gam nga ai. Pru Mawa laika daw kaba 34 daw ji 28, shing rai Mawshe gaw dai yang e shat mu n sha, ntsin mu n lu ai, 40 ya tup Yehowa kaw anga nga ai. Chyum laika hta nhtoi 40 ya, 40 shat gam akyu hpyi ai marai masum hpe mu lu ai hku re. Nambat langai gaw Mawshe re lam hpe chye lu ai. Nambat lahkawng gaw Elia re lam hpe chye lu ai. Nambat masum gaw anhte shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu re ai, ngu ai hpe chye lu ai hku re ai. Rai yang gaw, nhtoi 40 ya, 40 Mawshe shat gam akyu hpyi ai, Elia shat gam akyu hpyi ai, Madu Yesu Hkristu shat gam akyu hpyi ai re ai. Nhtoi 40 ya rai yang, nayi 1000 hkum pawng yang gaw, 960 tup shat gam akyu hpyi ai. Rai yang gaw, nayi 1000 hkum 1000 du na matu, nayi 1000 hkum 40 sha ra ai, ngu ai hpe chye lu ai hku re ai. Gaja wa Karai Kasang hpe tsawra ai myihtoi ni, anhte hpe hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu, dai ram ram na hkra na shat gam akyu hpyi ai, ngu ai gaw, anhte a matu kasi kaja langai mi rai nga ai. Anhte dai hpe yu na shat gam akyu hpyi ya, hpyi ra ai. Ya anhte ni gaw shat gam akyu hpyi hkum tsun, yup kyu hpyi byin manit lahkawng ba n kam hpyi ai, du ngu na na yup jagrawng grawng mat, jahpawt rawt yang mung myi ha, di lan na bai rawt mat wa, shat sha yang mung, shat sha kyu hpyi yang mung, ka shamai n mu la law n kam hpyi law na rawt mat wa, rai majaw, anhte asak hkrung lam hta wenyi n-gun grai kawng kya ai, ngu hpe mu lu ai hku rai nga ai. Anhte shat gam akyu hpyi ai grai ahkyak ai yaw, Madu Yesu Hkristu pyi nang gaw shat gam akyu hpyi la ngut nna she, Karai Kasang a sasana magam bungli hpe galaw gun hpai wa ai. Shat gam akyu hpyi la ngut ai hpang e she, sumsing hte seng ai kabu gara shiga ni, hkaw tsun hkawm ai lamik kumla ni madun ai, si ni hpe jahkrung sharawt ai, myi n mu ni hpe myi shamu ya, 12 ni sai htaw ai shayi sha hpe sai shangap kau ya ai. Htau wudang lam yawng a matu shi me n galaw shi yang, hpa baw galaw ta, shat gam akyu hpyi na galaw hpang ai. Gaja wa nan dai hku galaw ai marang e, shi a asak hkrung lam hta awng dang ai, Karai Kasang a sasana shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la lam hta awng dang ai ahkaw ahkang, Karai Kasang jaw ya ai, ngu hpe mu mada lu nga ai hku re ai. Ya shat gam akyu hpyi ai grai ahkyak ai yaw, ya nkau mi nga sai nga jang gaw, shaning January shata gaw shat gam akyu hpyi ai, laning mi tup na asak hkrung lam a matu akyu hpyi ap kau ai. Ndai ten ning na asak hkrung lam mahkra ra Karai Kasang na up hkang ya rit, lai wa sai shaning hta awng dang ai zawn, ten ning na ahkying ten grau awng dang ai ahkaw ahkang jaw ya rit. Lai wa sai shaning hta lu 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 sha nga mu nga mai ai zawn, du na shaning hta grau na lu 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 sha nga mu nga mai ai ahkaw ahkang jaw ya rit, nga na mahkra akyu hpyi ap kau ai ni nga ai. Nkau ni nga jang gaw, shata mi rai yang, praw langai a shing shat gam akyu hpyi ai ni nga ai. Hpa majaw nga yang, shata mi tup galaw gawn hpai na magam bungli a matu, lani mi shat gam akyu hpyi nna, Karai Kasang kaw tsin asak hkrun lam ap ai, tinang a magam bungli ap ai, kashu kasha ni a matu yawng hkra ap kau ai. Grai ahkyak ai, nkau mi nga jang, bat mi hta lani mi shat gam akyu hpyi ai. Dai gaw, bat mi tup ting a asak hkrun lam a matu akyu hpyi ai lam rai nga ai. Dai ni anhte asak hkrun lam hta mung gaja wa Karai Kasang hpe tsawra ai ni rai yang, tinang a shat n sha hkra rai na shat gam akyu hpyi nna, Karai Kasang a sasana magam bungli hta galaw re yang gaw, awng dang na re. Gaja wa shata mi tup a matu, anhte ya du na October praw langai ya shani shat gam akyu mai hpyi ai, November praw langai ya shani akyu mai hpyi ai, December praw langai ya shani mai hpyi ai, January praw langai, February praw langai, dai hku nanhte ni mai hpyi ap kau ai, shata mi tup nna, magam bungli a matu, dinghku a matu, kashu kasha a matu, lungseng bungli a matu, aja bungli a matu, lumu ye a matu, chanma ye a matu, hkam kaja lam a matu, yawng hkra anhte ni gaw akyu hpyi ap da mai nga ai hku re ai. Shat gam akyu hpyi ai ngu grai ahkyak ai, ya anhte ni gaw lani mi pyi shat gam akyu hpyi na n kam ai. Ya anhte Jinghpaw Chyum laika gaw shat gam akyu hpyi ai hte seng nna shaw kau ai chyum daw nga ai. Ya sara na manang gaw grai pawt ai hku rai nga ai. Sara mung shat gam akyu hpyi ai hte seng nna Chyum laika gaw grai sawk ai shaloi, mu lu nga ai, Myen Chyum laika gaw shat gam akyu hpyi ai chyum daw mu lu ai. Jinghpaw Chyum laika gaw rai bai shaw kau ai ni mu lu ai hku re ai. Ya anhte hkalup hpung ni gaw shat gam akyu hpyi ai nga jang, tinang hte nau n seng ai zawn nna, loi nga hku rai nga mi? Anhte majan e n byin ai, wora daw de nga jang, anhte KBC shingwang gaw shat gam akyu hpyi ai ngu grai sha ai hku rai nga. Majan rawt byin wa sai hpang kaw na she shat gam akyu hpyi, nayi hkying hkum 24 law, nayi hkying hkum 12 law, Jingdaw mi shat gam akyu hpyi law, ngu ai nga wa rai nga. Htawm manang hpung ni gaw manu mana kru ya shagu nawku hpung a matu shat gam akyu hpyi ai lam galaw ma ai. Shanhte a nawku hpung gawde ai hkrang hta ndai shat gam akyu hpyi ai hpe grai n-gun shadat na galaw gun hpai ma ai. Dai majaw shanhte nawku hpung grai galu kaba wa, tsu rawt tsu hprang wa, nawku hpung byin tai wa ai lam hpe mu lu ai. Hpa galaw tim shat gam akyu hpyi na galaw, kru ya shani shagu shat gam akyu hpyi na galaw, hpung masha ni mung shata praw shagu lu shata ting a matu na shat gam akyu hpyi ai, nkau mi bat shagu, langai ya shani kaw na manga ya, kru ya laban du hkra sak hkrung na matu, shat akyu hpyi ap ai, shat gam akyu hpyi ap ai lam hpe mu mada ai. Oh, ya nkau mi kaga denomination ni, nawku hpung gawde wa ni, mi dinghku dum nta masha langai lahkawng hte gawde wa shat gam akyu hpyi ai, ga lani mi na ahpang e masha 34 shing tu wa ai, manga kru ning na ahpang masha 100 200 kahtap tu wa ai, 10 ning na ahpang masha hkying hku hpung masha ni rawt jat galu kaba wa yu, shat gam akyu hpyi ai n-gun atsam grai ahkyak ai yaw, Karai Kasang kaw na n-gun grai la ra ai. Dai n-gun la ai wa asak hkrun lam hta Karai Kasang gaw n-gun ningnan jaw nna, awng dang ai ahkaw ahkang jaw ya ai. Ya dai ni anhte ni gaw, sasana galaw ai gaw galaw, n-gun grai n rawng ai zawn byin taw nga ai. Masha galai shai ai nung hpe sawn ga nga yang, kalang lang bai myi yu ga nga yang, hkaw tsun ai hpung sara wa nan pyi n galai shai ai zawn bai rai. Htaw hpung masha ni mung n chye na, dai majaw le Nawngchu kaw na hpung up sara, Sara Hkam Dan gaw tsun nga, kaning nga tsun ta? Ngai ya Nawngchu buga hta magam gun ai hkrai na sai, ngai hkaw nna, tsa ya langai mi pyi n galai shai ai, nga na shi asak hkrun lam hpe hkam la ai. Dai majaw ndai shat gam akyu hpyi nna mungga hkaw ai, shat gam akyu hpyi nna lungseng galaw ai, ndai mung grai ahkyak ai, grai n-gun rawng ai, Karai Kasang kaw na alak mi re shaman chyeju hkam la ai yaw. Dai ni mungkan gaw grai amying kaba ai nawku hpung ni hpe hkaja dat yu, shanhte shingdu labau hta shat gam akyu hpyi hpe grai rai nna manu shadan ai. Ya anhte hkalup hpung ni gaw shat gam akyu hpyi ngu gaw, naw n kam ai gaw, shat gam akyu hpyi ngu, hpa na gam ra na n gam ra ai. Ya anhte ni Jinghpaw ni gaw ahara pyi n gung ai, lasi lamun rai nga ai. Tanit ama hkan shat Christmas shata, November shat nnan sha Christmas shata hkan e hkru hkra wa chik tawn da jang ram sai. Dai shaloi gaw manu mana sha tawn da, ngam ai ten hta anhte nam law nam lap chyu latup sha ai, lusha n krung ai. Dai hku rai nga, shat gam akyu hpyi hpe, nang manu n shadan htawm manang wa, shat gam akyu hpyi ai hpe mu sai nga jang, nkau mi kaning nga ta nga yang, dai u ya lau si maw sai, u lasi lamun re, lau galang maw sai nga bai tsun. Dai majaw shat gam akyu hpyi ngu grai ahkyak ai yaw, shat gam akyu hpyi ai ngu grai manu shadan na anhte chye lang sa wa ga, dung ai rawt ai lam mahkra matu, shat gam akyu hpyi nna akyu hpyi ap ra ai. Rai yang gaw, shat gam akyu hpyi ai hte seng na gaw, tinang nan tinang dawdan ra ai, ngu hpe n-gun jaw mayu ai hku re. Ya nkau mi aba mi rai lu, ashawng mi rai lu, htingbu ni pyi rai lu, sara mi rai lu, na hkan rai nang, n mai ai, shat gam akyu hpyi na rai yang, Karai Kasang gaw akyu hpyi ap da ra. Karai Kasang e, ngai ndai shata praw langai ya rai jang e, shat gam akyu hpyi na re, dai majaw Karai Kasang nang ngai hpe hkam jan lu ai ahkaw ahkang jaw ya rit, ndai shat gam hpe Yesu matu shaman ai, ndai shat shat kan a matu akyu hpyi ap da u, shat kan ana n lu ai yaw, ya nkau mi shat kan, shat gam akyu n kam hpyi shat kan ana lu ai. Rai timung, tinang a kan Karai Kasang kaw ap tawn da nna shat gam akyu hpyi rai yang, tinang a kan hta kan ningnan sha Karai Kasang a jaw ya nga ai. Si wa ten du hkra, sak galu ai ten du hkra, shat kan ngu, shat kan machyi e ngu n nga Karai Kasang shaman chyeju re ai. Dai majaw akyu hpyi ap tawn da ra ai. Tinang gaw kaja wa na langai, praw langai ai shing shat gam akyu hpyi sana nga jang gaw re, hpawt de n du yang dai na kaw nna, anhte ning gaw shat hpe atsawm hpa di shayawm tawn da ra sai, nkau mi nbaw shat hte sha jahkru tawn da nna, hpang shing shat kalang dat gam e, shat kan ana ni byin wa ai. Laban na langai a shing shat gam akyu hpyi, lahkawng a shing, praw lahkawng a shing shat gam, praw masum a shing shat gam, praw mali a shana gaw tinang gaw atsawm di shat kya u hpa ni hpa tawn da nna, tinang a kan hpe bai i pru na shana anhte dai hku sha ya ra ai. Dai hku rai yang kaja ai. Shat gam akyu hpyi ya anhte nkau mi, anhte KBC nawku hpung kata hkan e shat gam akyu woi hpyi yu ga. Kai, kanang na sha chu ye gaw lai hpai sa wa, pyawng hpu myit gaw hpai sa wa, maywi gaw hpai sa wa re na, shat n sha jang rai sai nga hku dai hku woi galaw, dai hku n mai re, shat gam akyu hpyi ai, ngu sai kaw nna gaw, mahkra n sha ai. Mai byin yang hka san sha lu yang, kaja dik ai. Hka san pyi n lu yang, n lu yang gaw, grau kaja, Mawshe gaw hpaw tsun ai, ntsin mu n lu ai, da yaw. Karai Kasang a hpung shingkang rawng ai majaw, Mawshe gaw 40 ya, 40 na shat mu n sha ai, ntsin mu n lu ai, Karai Kasang a hpung shingkang hte shi shat gam akyu hpyi lu ai ahkaw ahkang lu la ai. Ya, Elia mu n rai, 40 ya, 40 na shat gam akyu hpyi ai. Madu Yesu Hkristu mung hpa mu n sha ai, 40 ya, 40 na shat gam akyu hpyi ai, kan kaw hpa nan n rawng ai. Rai timung, Karai Kasang kaw mahkra ap da shaloi, Karai Kasang na hkumhkrang, na a sai lam, na a shat kan mahkra hpe shi lit la ya ai majaw, anhte a asak hkrun lam hta hpa n tsang ra ai, chyeju hpring taw nga ai. Mawshe gaw, htawh, laka, bum gaw, Yawshu hpe kabai kau da nna, tawn kau da nna, htawk, Sina bum ntsa gaw, Karai Kasang hte wa pyaw ai, Karai Kasang hte wa kanawn mazum ai, jep ai tara kanu shi wa la ai, yu wa ai shaloi, Yawshu ba gaw Mawshe hpe n chye yu, mi lat lat mat ai. Hpa na ta Karai Kasang a hpung shingkang hte myi man tau pa ai lam rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte shat gam akyu hpyi nna asak hkrung ai rai yang, kaja wa anhte a asak hkrung lam hta pa wa grai nga ai, dagu grai nga ai. Shat gam akyu hpyi nna ana ngin ai rai yang, woi, mai wak rap, wak rap sha mai, si ni hpe jahkrung sharawt na i, kaning re ni hpe galaw, kaning re hpe shamai san ai, hpa kum tsang, Karai Kasang galaw ya lu ai, shat gam akyu hpyi ai gaw, grai ahkyak ai hku re ai. Ya nkau mi, shat gam akyu hpyi ai, nga na nta kaw zawk na rawng mat ai ni nga ai. Gara mu n pru sa, gara mu n pru sa, dai hku sha akyu hpyi chyum laika hti, nkau mi 10 ya 20 ya nga jang, grau hkra hku na jin wa na wa, grai ni wa, dai hku lang shaman chyeju bai n lu ai. Sara hkang ningtaw hpung up sha wa hte sara taw gala mung kaw chyum jawng sa lung, lai bawng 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 hkan, bawng ban hkat nga ga ai, shi hte jahta hkat ai, shat gam akyu hpyi lam hte seng na shi tsun ngai tsun ai, nang gara hku galaw ai ngu yang, ngai gaw shat gam akyu hpyi ai shaloi, hkam kaja lam hpe yu ai, rai sa, jaw sa, nang ngai gaw bu palawng hkrut ai mahkra hkrut jahkraw na i, kadai hpe n shangun na hkra na, atsawm di zing tawn da nna, tinang shat gam akyu hpyi nga ten hta n hkrut na matu shaw hpun, bai tawn da shaw hpun e, dai hkalu na mahkra hkyen lajang kau na galaw ai, gara de mu n sai, kadai hpe maga n shaga ai nga jang, dai langai mi gaw nang shut sai, shat gam akyu hpyi ai, ngu ai hku, tinang a matu sha n re, htaw masha ni matu myit ra ai, nga na shi sara hpe tsun dan ai rai nga, shi tsun ai hpe sara grai n-gun lu ai lam ni mu nga ai. Rai majaw, shat gam akyu hpyi ai ngu gaw, masha wa matu shat gam akyu hpyi ai nga ai, tinang a matu shat gam akyu hpyi ai lam nga ai. Rai yang gaw, tinang shat gam akyu hpyi ai aten hta e, tinang galaw ra magam bungli ni gaw hpa baw re ta, ngu ai shaloi, atsawm sha matsing da ga yaw. Shat gam akyu hpyi ai hkying aten hta, tinang sha na malu masha hpe n sha ai sha, matsan mayan n lu lu n lu sha ni hpe jaw ai lam ni re ai. Tinang bu hpun sumraw ai, bu hpun palawng law law lu ai, n lang ra mat sai, tsawm ai, n ram mat sai ni hpe tsawm de hkrut zing tawn da ai lam na nga jang, htaw n lu hpun ai ni, yak hkak nga ai, jam jau ai ni hpe sa jaw ai. Dai ni mu lusha gam ai rai nga ai. Oh, nta n lu ai matsan mayan ni hpe tinang nta shaga wa nna shanhte hpe lusha atsawm di daw jaw ai, dai mu shat gam ai lam rai nga ai. Ya le kut hkai kau nna, anum langai mi gaw shat gam, shata mi shat gam akyu hpyi ai da, jahpawt shat sha na gumhpraw hpe shi n sha sai, shat gam akyu hpyi na dai gumhpraw hpe mahkawng nna, sasana kaw bang ai. Kaja wa shi a asak hkrun lam hpe yu shaloi shi seng hpaw tawn da, shaman chyeju grai hkam la ai ngu hpe mu lu ai re ai. Dai majaw, kaja wa tinang shat gam nga akyu hpyi nga ai ahkying aten hta e, tinang lu lawm ai bu palawng masha wa hpe ningnan lu jaw yang jaw, N lu jaw jang mung, dingsa de atsawm de hkrut nna, n lu hpun ai hpe jaw u, na a matu shaman chyeju hkam la na re. Shat gam akyu hpyi nga ai ahkying aten hta, Karai Kasang a masha, hpung masha ni, tinang a manaw manang ni, wenyi masha hte law law, atsawm agawm rai nna, Karai Kasang mungga ni hpe shawi nwi jahta ai lam ni mung galaw ra ai. Dai nna Karai Kasang hpe n chye ai tara maigan ni hpang de sa na shat gam akyu hpyi let, shanhte hpe Yesu Hkristu a kabu gara shiga hkaw tsun dan ra ai. Dai lam galaw ai yang, anhte asak hkrun lam hta gaja wa awng dang ai ahkaw ahkang lu la na re. Anhte Chyum laika chyu hti rawng nga, akyu chyu hpyi rawng nga dai hku n re. Akyu mung she hpyi ra law, Chyum laika mung she hti ra law, htawm atsam mayan ni hpang de sa na mung she sa tsun dan ra law, n lu lu n lu sha ni hpe mung, dum nta n lu ni hpe mung, tinang dum nta wa na she shaga jaw ra law, dai hku galaw ai yang gaw, lusha gam akyu hpyi ai lam gaw ajet rai na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai re ai. Dai majaw na asak hkrun lam hta gaja wa nnan shat gam akyu hpyi ai ahkying aten hta e, myit masin hkum hkrang mahkra de Karai Kasang kaw ap tawn da nna galaw re yang, Karai Kasang gaw nang hpe awng dang ai ahkaw ahkang mu jaw na re ai. Karai Kasang hta shingmyet shanat nna, Karai Kasang hta akyu hpyi ap nna galaw ai magam bungli mahkra gaw awng dang ai. Ya dai ni mung awng dang na, hpawt ni mung awng dang na, tinang prat mung awng dang na, tinang a shu mashi shu masha ban hte ban mung awng dang ai ahkaw ahkang gaw Karai Kasang jaw ya na re ai. Dai majaw, anhte asak hkrun lam hta shat gam akyu hpyi ai hte seng nna, gaja wa nan Yesu Hkristu gaw wudang lam de e hkawm wa na rai n du ai ahkying aten hta shat gam akyu shawng hpyi la ai, ngu hpe mu lu ai hku re yu. Mawshe mung, Chyum laika hta yaw masin galu dik ai lam Mawshe hpe mat dan tin dan da lam hpe mu mada ai. Ya yu yu ga, Mawshe gaw nlung, Karai Kasang gaw nlung hpa shatawn dat nlung mung adup dat ai re, nawng hkyeng pang lai hpe ma latawn wu nga yang, Karai Kasang n ra sharawng hku na garet apak dat ai nga. Dai hku galaw majaw Hkanan mung n lu shang sha myit grai kadun ai she rai nga nga na, masha ni tsun ai, rai tim Karai Kasang gaw Chyum laika yawng kaw na puku ni hta myit galu dik ai lam Mawshe hpe tang madun ndai. Dai myit galu dik ai lam hpa majaw grau sharin la ta, ngu ai shaloi, htawng Sina bum gaw nhtoi 40 ya, 40 na, ashat mu n sha ai, ntsin mu n lu ai, Karai Kasang hte kanawn mazum ai gaw sharin la lam rai nga ai. Sha mung shat gam akyu hpyi ai, ga shat gam akyu hpyi nga yang she, pawng mung sha mayu, shamai wa shan u shan ni, hpa de hpa sha yang mu ai ni, hpa galaw sha yang mai ai ni, yawng hkra dum wa ai, tinang a gade lau hpa myit marin ai lam ni, gara kaw she pru a ta, ngu ai shaloi, shat gam akyu hpyi ai shaloi, yawng pru wa yaw, nanhte chyam yu mu, nanhte gade ram lau hpa myit marin ai, lusha de gade malu ai ngu, shat gam akyu hpyi shaloi pru na ra ai. Gade ram malu ai dai shaloi, chyam sha chye mat na ra ai, sara mung grai chye mat ai. Aw, shinggyim masha ngu wa, lau hpa myit marin, naw ai lam de, law ai sha da, grai myit marin ai rai nga hka, ngu shaloi chye mat ai. Shat gam akyu hpyi yang lu sharin la lam ni gaw, myit galu ai lam ni lu sharin la ai, shagrit shingnyem ai lam ni lu sharin la rai nga ai. Ya Israela amyu masha ni, seng kahtap hpe Egutu mung kaw na Hkanan mung de wa she woi wa ai. Dai myit galu lam ni, gara kaw sharin la ta? Htawng Sina bum gaw nhtoi 40 ya, 40 na shat gam akyu hpyi nna, sharin la ai rai nga ai. Ya Madu Yesu Hkristu mung, Karai Kasang magam bungli galaw hpang wa nna, hkalup hkam la ngut ai hte shi, myit galu lam gara kaw sharin la ta? 40 ya, 40 na shat gam akyu hpyi gaw sharin la re ai. Yaw, gaja wa nan shi sasana galaw hkawm ai magam bungli yawng hkra hta myit grai galu ai, shagrit shingnyem ai lam grai nga, Karai Kasang a ga chyu mahtau, wudang ntsa sat kau ai ahkying aten du hkra Karai Kasang hpe n nyet ai. Shi hpe zingri zingrat ai ni hpe shi kalang mi, shi bai kalang mi bai htang nhtim abye ai lam n nga, kalang bai htim htang htawng ai lam n nga ai. Dai lam ni mahkra gaw shat gam akyu hpyi gaw sharin la re ai. Dai majaw na asak hkrun lam hta mung, myit galu mayu ai, shagrit shingnyem mayu ai mahkra, shat gam akyu hpyi gaw sharin la lu na re ai. Shaloi mahkra akyu hpyi a, Karai Kasang e, ngai myit galu mayu ai, atsawm sha akyu hpyi a myit galu ai ahkaw ahkang lu na re ai. Shat lani mi gam ai. Oh, baw hkan e kabrim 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 nga, sai tum sai pa hkan e kabrim kabrim nga, lahkawng masum ya gam ai hte gaw, nu e gawk kaw na daw hkrawng hte hpai, daw hkrawng hte pru wa ra sai. Mali manga ya kaw nna gaw, num lu ni, num ni dun shaw ra, namdum rawng yang mung, namdum na hte gang shaw la ra hkra le, n-gun n rawng mat wa. Dai shaloi hta ga, grai hkam masha ai, shat kawsi ai myit grai kadun ai shinggyim masha, sara mung grai myit kadun ai, masha shat kawsi ai myit n su ai nga, shat hkru yang myit su ai nga, yu malu masha hkru hkran rai grai myit su ai rai. Rai timung, shat kawsi shat gam na, lusha gam na akyu hpyi nga ten hta mahkra tinang hkam sharang lu ai atsam dai kaw na sharin la lam re ai. Dai majaw, dai ni shat lusha gam na akyu hpyi ai lam gaw grai ahkyak ai. Shat lusha gam na akyu hpyi ai lam gaw, tinang hpe shagrit shingnyem ai lam, sharin ya ai lam, tinang lu la ai. Bai na me e, hkam jan lu ai ahkaw ahkang, tinang kaw nga wa ai, dai hkam jan lu ai lam yawng mayawng gaw lani mi tinang matu shaman chyeju hpe hkam la ai. Dai majaw anhte asak hkrung lam hta shat ga ma akyu n hpyi ai rai yang gaw, anhte asak hkrung lam hta galu kaba na lam grai yak ai. Dai majaw shat ga ma akyu hpyi ga, mungkan kaw na sara kaba ni, tara hkaw sara ni, yawng hkra shat ga ma grai akyu hpyi ai. Nanhte maram yu mu, ya kaga denomination kaw na sara ni shat ga ma akyu grai hpyi na sasana galaw ai. Dai majaw mungkan kaw tara hkaw, kaba pat tara hkaw si ai kaba ni byin wa, kaba pat tara hkaw si ma ni byin wa ai. Ya nkau mi shat ga ma akyu hpyi ai lam n nga ai. Dai majaw, Karai Kasang a dagu tinang kaw n nga ai. Dai majaw dagu ngu ai gaw shat ga ma akyu hpyi ai ni kaw Karai Kasang gaw jaw ya ai. Yesu Hkristu mung shat ga ma akyu hpyi ai, Karai Kasang shi hpe dagu lamik kumla law law jaw ai n rai ni? Mawshe mung nhtoi 40 ya 40 na, kaja wa shat ga ma akyu wa hpyi ai. Shi a asak hkrung lam hta Karai Kasang lamik kumla amyu myu hte Israela amyu masha ni hpe woi wa ai n rai ni? Oh, shani e Karai Kasang gaw mana mung jahkrat jaw, shani muk preng sha ni jahkrat jaw na woi wa. Htaw Elia mung shat ga ma akyu hpyi ai. Karai Kasang gaw shi hpe lamik kumla amyu myu shi hpe madun dan ai. Dai majaw shat ga ma akyu hpyi ai ni a asak hkrung lam hta dagu nga ai. Dai majaw Karai Kasang hkrung ai mungga hpe ndaram mi n-gun jaw sai hku re ai. Shat ga ma akyu hpyi ai lam hte seng na gara hku mung n ngut lu ai. Re ai majaw gaw, tu wa na bat bai shat ga ma akyu hpyi ai lam hte seng na bai matut sa wa na re ai. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe grau nna chye na mayu ai hku mi rai rai, san mayu ai hku mi rai rai, matut mahkai mayu yang, WeChat ID Hosanna 114 re ai. Dai hpe sakalun pawng ya na nngai. HOSANNA 114 re ai. Kalang bai pawng ya na nngai. HOSANNA 114 re ai. God bless you all.